zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yuav rov qab los hais ib qho lus pov thawj ntxiv txog ntawm kuv lub neej uas Tswv Yexus cawm thiab pab tau kuv li cas rau peb sawv daws mloog ua ke. Ua ntej uas kuv tseem tsis tau ntseeg Tswv Yexus ntawd, mas kuv cia li yug tau kuv tug me ntxhais. Thaum kuv yug tau kuv tug me ntxhais lawm, ces kuv lub mis kuv tug me ntxhais cia li noj tsis tau li. Kuv muab mis rau nws noj, nws cia li noj tsis tau li. Yog li mus hu cov niam ntxawm tuaj muab rau nws noj mas nws yeej noj tau, tab sis yog muab rau kuv es kuv muab kuv lub rau nws noj mas nws noj tsis tau li. Yog li ntawd, hu cov niam ntxawm tuaj muab mis rau kuv tug me ntxhais noj ob peb zaug, ces lawv txawm tias lawv tuaj muab mis rau kuv tug me ntxhais noj es lawv mus tsev ces lawv txawm pom ib tug me nyuam nas liab liab pheej caum caum lawv qab no ces lawv ntshai, ces lawv txawm cia tsis kam tuaj muab mis kuv tug me ntxhais noj li lawm thiab. Yog li ntawd los muaj li 10 hnub kuv tug me ntxhais noj tsis tau kuv lub mis li lawm, nws tsis taus li lawm. Ces tsuas yog muab lub mis tso kua rau hauv rab diav muab rau nws haus ib qho ib qho me me li ntawd lawm xwb. Yog li ntawd tsis pom qab ua cas li. Ces thaum ntawd kuv txiv yawg thiab kuv txiv ntxawm thiab lawv thiaj xav xav hais tias tsam no tsis pom qab ua cas lawm ces coj mus rau hauv cov ntseeg, tseem tshuav lawv cov ntseeg, ces coj mus rau lawv thov Vajtswv pab saib nws ho zoo li cas. Yog li ntawd thaum peb mus txog rau hauv cov ntseeg, ces peb mus rau hauv tsev neeg ntawd lawv muaj li ob tug ntxhais thiab ib niam txiv. Yog li ntawd ib niam txiv ntawd thiab nkawd ob tug ntxhais lawv thiaj li los tsa tes thov Vajtswv rau wb tug me nyuam. Ces thaum lawv tsa tes thov Vajtswv tag nrho rau wb tug me ntxhais xwb, kuv mus zaum tom qhov cub, ces pog txawm hais tias, Me nyab, muab mis rau koj tug me ntxhais noj saib nws noj puas tau koj lub mis. Yog li ntawd tam sim ntawd kuv muab mis rau kuv tug me ntxhais noj, ua cas kuv saib nws cia noj kiag tau kuv lub mis tam sim ntawd li lawm. Ces kuv xav tsis thoob, kuv xav hais tias cas lawv tsa tes thov Vajtswv ib los xwb Vajtswv cia li pab kuv tug me ntxhais noj tau kuv lub mis tam sim ntawd li lawm. Yog li ntawd kuv thiaj ntseeg hais tias muaj Vajtswv muaj Tswv Yexus tiag lauj, zaum no nws pab tau kuv tug me ntxhais tiag tiag lawm. Kuv tug me ntxhais zoo tiag tiag lawm, nws noj tau kuv lub mis tiag tiag li lawm. Yog li ntawd ces nws cia li noj tau kuv lub mis li lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd wb cia li pw, ces kuv txiv yawg thiab kuv txiv ntxawm nkawd cia los tsev hmo ntawd lawm. Ces wb nyob ces ib hmos tag kis, ces kuv txiv ntxawm twb ho rov ntaus xov tooj hu xov tooj tuaj hais tias kuv txiv yawg twb tsis taus li lawm thiab. Yog li ntawd kuv xav xav, kuv thiaj hais Laj Ntxiag tias, Laj Heev, peb lub neej txom nyem heev tsis muaj dab tsi li lawm, tsuas yog tshuav peb nkaus lawm xwb. Ces peb txiav txim siab mus ntseeg. Kuv paub hais tias muaj Vajtswv tiag, muaj Tswv Yexus tiag, zaum no nws pab tau wb tug me nyuam tiag tiag lawm. Yog li ntawd nws thiaj ua txiv nws txaus siab ces wb thiaj li los coj peb tug ntseeg nrog wb los thiab. Los txog tsev wb thiaj hais rau kuv txiv tias peb txom nyem heev, kuv txiv, peb tsis muaj ib yam dab tsi. Lub sij hawm no kuv mus, kuv paub hais tias muaj Vajtswv pab tau kuv tug me ntxhais tiag tiag lawm. Thaum kuv pom lawv tsa tes thov Vajtswv rau kuv tug me ntxhais, tam sim ntawd nws cia noj tau mis lawm tiag kuv txiv. Kuv paub hais tias muaj Tswv Yexus muaj Vajtswv tiag, nws yeej pab tau tiag tiag. Ces peb mus ntseeg es muab dab lawb pov tseg, yog li ntawd kuv txiv thiaj kam, peb thiaj txiav txim siab los ntseeg. Ces thaum peb lawb dab tag lawm peb los ntseeg lees yuav Tswv Yexus lawm, ces kuv txiv cia li zoo li lawm, tsis tas yuav kho, tsis tas yuav muab tshuaj, tsis tas yuav mus rau tej kws tshuaj kho li, kuv txiv cia li zoo li lawm. Kuv ntseeg hais tias muaj Vajtswv tiag tiag, Vajtswv pab tau kuv tiag tiag, pab tau kuv tsev neeg tiag tiag. Cov phooj ywg sawv daws, Yog hais tias nej lub neej tab tom raug ib yam li kuv, nej tsis txhob ua lub siab deb. Nej tig los nrhiav Vajtswv, Vajtswv yeej tseem hlub, Vajtswv yeej tseem yuav cawm yuav kho nej, yuav pab nej ib yam li Vajtswv tau cawm kuv no. Peb lub neej thaum uas peb tseem ua dab, peb yuav tau tuaj tsiaj tuaj txhu coj los kho los theej mas thiaj yuav theej tau peb lub txhoj. Tab sis thaum peb los ntseeg Tswv Yexus lawm, peb tsis tas yuav mus tua tej tsiaj ntawd los theej peb lub txhoj, vim Tswv Yexus twb tuag, nws twb theej peb lub txhoj, nws twb ua tiav lawm. Yog li ntawd, dhau li ntawd los kuv pom hais tias Tswv Yexus hloov kuv lub neej tiag tiag. Kuv rov qab xeeb ib tug me nyuam. Tom qab ntawd peb twb ntseeg Tswv Yexus lawm, kuv yug los nws cia li tsis muaj mob, nws cia li hlob mos nyoos li lawm, nws tsis zoo ib yam li qub lawm. Kuv pom hais tias qhov no yog Vajtswv hloov kuv lub neej tiag tiag. Cov phooj ywg sawv daws, thaum peb tag txoj kev cia siab lawm, yog peb tig mus nrhiav, tseem tshuav Vajtswv, nws yuav pab yuav cawm peb, nws yeej tseem hlub peb. Yog li ntawd, kuv muab kuv zaj lus los qhia los txhawb rau peb sawv daws mloog. Peb cov uas twb tau hnov lawm, peb tseem nyob txoj qub kev cai lossis tseem coj dab, yog peb tau hnov kuv cov lus es nej tseem tab tom raug ib yam li no los nej cia li los cuag Vajtswv, nws yeej yuav hlub yuav cawm nej ib yam nkaus li ntawd. Es ua tsaug ntau rau peb sawv daws, peb mam li sib ntsib.